Bonsoir. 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 Je suis très très émue en fait. J'ai retrouvé ce texte il y a quelques semaines, quelques mois, et puis j'ai été émue de voir qu'il pouvait encore faire des années plus tard. C'était à l'époque où je gardais tous les mots pour moi. C'était un vestige de ce qui est resté quand mon père a décidé de ramasser sa tralée pour nous faire traverser l'océan et laisser le reste de la famille derrière. À cette époque-là, les mots sont restés à l'intérieur de moi. Parfois, quand je les laissais sortir, c'était seulement pour mes grands-parents. Et en grandissant, en vieillissant, j'ai gardé les mots à l'intérieur de moi. Et en même temps que je gardais les mots à l'intérieur de moi, je devenais de plus en plus invisible. Et de retrouver ces quelques mots il y a quelques mois, ça m'a beaucoup émue et c'est comme ça que j'ai demandé à Sarah de pouvoir un jour les partager. Et je l'ai fait, merci. Je l'ai fait il y a quelques semaines et en fait, tout est allé très très vite et je suis sortie de là comme en état de choc, sans vraiment réaliser ce qui venait d'arriver. Et c'est pour ça que ce soir, je prends le temps de le partager parce que j'ai envie de le faire un peu comme un rituel, justement, de prendre le temps de poser un geste avec une intention et de vraiment réaliser qu'en partageant ces mots, il y a quelque chose de moi qui n'est plus invisible et qui devient invisible. Je l'ai vue alors qu'elle marchait sur le chemin qui mène à sa grotte, son antre de sororité, retiré, là où elle peut oublier le monde une seconde. J'ai vu à sa démarche lente que de nombreuses lunes l'avaient traversée, des lunes rouges, noires, blanches, à travers ses hanches. J'ai vu au ride au coin de ses yeux tout ce qu'elle avait appris, tout ce qu'on le lui avait pris. J'ai vu son corps s'assumer, se déployer, son corps trop longtemps petit pour ne pas faire de bruit. Dans son sillage, des enfants occupés à chahuter, à se délecter de baies sucrées, à réciter le nom des fleurs qu'elle leur racontait. Des enfants pas tous sortis de son vagin, auquel elle a pourtant offert le sein, puis son dos, son cœur, son labeur, son honneur, le jour, la nuit, à l'infini. Je l'ai vu rassembler sa progéniture autour de tartines de confiture et leur fredonner à quel point elle les aimait. Je l'ai vu braire et coasser pour les faire rigoler, mais surtout implorer les dieux de veiller sur eux. Je l'ai vue ronde, pleine et sereine, s'affairant autour du berceau tel un joyau. Je l'ai vue baptiser ses enfants, les présenter aux 4 directions, semer un chapelet d'intention. Je l'ai vue abandonnée à ses pas, respirant presque sans y penser une fois l'angoisse passée. Je l'ai vue portée par la forêt, appartenant à un monde oublié. J'ai vu dans ses empreintes tout ce qu'elle s'acharnait à faire exister, son désir de restituer une mémoire ancestrale répudiée, de poser encore et encore des gestes oubliés, son humilité à partager ses chants retrouvés, à honorer sa cyclicité, à abriter l'univers et le grand mystère dans sa qualité de mère. J'ai vu la mère en elle, la mère d'enfant venue d'ailleurs, attendue pendant des heures au creux de son cœur, la mère de projet, la mère d'idées à faire germer, arroser puis pousser. La mère ressuscitée, trop longtemps amputée, mise au remblai par la béance de ses plaies. Je l'ai vue avec ses rêves dansant autour d'elle, avec ce que le vent lui murmure alors qu'il s'amusait dans sa chevelure. Je l'ai vue approcher de son cheval, l'émotion ténue qui la parcourt comme lorsqu'elle joue du tambour. Je l'ai vue consigner sur son bâton de lune son chemin de féminité, son don retrouvé. J'ai vu son utérus acquiescer et cesser de hurler. J'ai vu la reddition du bastion venu la harceler, le sentiment d'être amenuisée se retirer. Je l'ai vu hurler avec les coyotes, chanter au sommet des dunes veillées par la lune. Je l'ai vue sauvage, sauvage, insoumise, effrayée,
à l'idée d'être captive. Je l'ai vue accoucher, souffrir, penser mourir, pour finalement offrir son sang à la terre, prête à danser avec l'éphémère. J'ai vu toutes les larmes sur ses joues, larmes de joie et de colère, larmes de honte et de regret, larmes de culpabilité. J'ai vu, je l'ai vu, perdre ses pouvoirs, dépossédé, muselé, mutilé dans sa chair et ses espoirs. Je l'ai vu perdre ses alliés et succomber. Je l'ai vu coudre, tisser, broder, repriser autant de vieux vêtements que des histoires malmenées. Je l'ai vu ramasser des cailloux pour retrouver un ancien chemin, entendre de nouveau les siens. Je l'ai vu réunir des plantes pour apaiser son âme, consentir à son corps, donner son accord. Je l'ai vu s'ouvrir à ses cycles, abriter les saisons, rêver de l'Est, s'offrir au Sud, esquiver l'Ouest et perdre le Nord. Je l'ai vu se gonfler et s'abattre, déferler, rugissante sous l'effet des hormones et plus jamais celui des hommes. Je l'ai vu se cabrer, se cambrer pour fuir, jouir d'un coup de bassin ou de rein. Je l'ai vu tressaillir au bruit des aiguilles à tricoter dont se servaient ses grands-mères pour avorter. Je l'ai vu courber les chiens, ralentir, contrainte de se faire pousser des racines. Je l'ai vu partir avec la peur de ne pas pouvoir revenir. Je l'ai vu se recroqueviller, se retirer du monde pour se protéger. Je l'ai vu essayer d'oublier. Je l'ai vu prendre le bois, suivre la piste d'un orignal comme un acte de foi, un geste de surveillance pour trouver du sens. Je l'ai vu sortir des tréfonds de sa noirceur et remonter lentement, patiemment, s'agripper à la vie comme une tige à la lumière. Je l'ai vu accueillir, chérir, bénir, guérir. Je l'ai vu pleurer comme on respire un instant d'éternité, soulagé, apaisé, habité. Je l'ai vue sur des terres lointaines devenue prêtresse ou poétesse, remercier pour le passage de l'aigle, l'émergence d'une nymphe, la vision d'un grand héros. Je l'ai vue s'asseoir pour écouter de grandes dames venues d'ouest, d'Afrique ou de Bretagne. Je l'ai vue psalmodier, initier ses filles et ses fils à la magie du yoni, à la beauté de se lier, la nécessité de cultiver le sacré. Je l'ai vue sur le chemin qui mène à sa grotte cueillir un à un les fruits d'une nouvelle saison. Je l'ai vue honorer et implorer. Je l'ai vue ramasser des eaux, s'agenouiller près du ruisseau, faire des cercles de fleurs et de pierres en guise de prière. Je l'ai vue tisser une passerelle entre le ciel et la terre. Je l'ai vue trouver sa médecine, l'utiliser et la partager. Je l'ai vue forte et puissante, lancer des you-you dans le vent, tel un cri de ralliement d'une louve à son clan. Je l'ai vue se mettre au monde, revenir de très loin, poser ses pieds sur le rebord de la terre, forte et frêle en même temps, à l'équilibre pour un instant. Je l'ai vue, entre chien et loup, devenir outarde ou renarde. Je l'ai vue entière, revenir de son grand tremblement, fière de son rapaillement, de son ramatriement. Je l'ai vue marcher, nu-pied sur la terre sacrée. Et je lui ai dit merci. Merci à toi, Naine. Du chemin de traverse, si vous voulez la trouver.